Okey, kita teruskan topik kita pada petang ni dengan tengok apa yang dimaksudkan dengan Photoshop lah. What is Photoshop? Untuk subjek Photoshop basic untuk minggu pertama lah ya. Sebelum kita pergi ke topik-topik yang lebih lanjut, lebih mendalam tentang proses editing menggunakan Photoshop ni. Jadi kita tengok apa yang terdapat dalam Photoshop. File menu yang digunakan, window menu, tool-tool dalam software ni ya. Jadi kita akan tengok dari basic, asas yang perlu kita kena tahu dan faham mengenai proses Photoshop lah ya. Okay, saya pun tak berapa pro ataupun banyak lagi yang saya perlu advance lah dalam Photoshop ni, tapi untuk sekadar basic proses nak editing, proses nak editing foto ataupun gambar yang kita ambil tu, bolehlah saya terangkan pada kamu semua untuk semester ni lah, berdasarkan pengetahuan dan pengalaman yang saya ada. Kerana setiap fotografer mesti sekurang-kurangnya mengerti basic tentang proses editing gambar lah. Tak kira lah sama ada menggunakan Photoshop, Photoscape, Lightroom ataupun apa-apa saja software editing gambar. Dalam proses kita nak memanipulasi ataupun retouching gambar-gambar atau foto yang kita ambil lah. Ini Photoshop ni adalah satu software yang amat popular ya, digunakan dari dulu sehingga sekarang lah ya. Untuk proses reka bentuk grafik, proses manipulasi untuk kita membuat, mengedit, kemudian memanipulasikan gambar, banyak digunakan lah. Dan untuk proses kita nak import ke dalam berbagai format gambar dalam media digital lah ya. Jadi sebelum kita nak load dalam media sosial, dalam apa-apa website, dalam apa-apa publication ataupun untuk proses advertising, setiap gambar ataupun image yang kita ambil akan melalui proses editing dan Photoshop adalah satu software yang selalu digunakan oleh ramai beginner, sama ada fotografi ataupun yang terlibat dengan fotografer lah ya. Jadi gambar-gambar yang kita ambil tu tak yang kita lihat tak semestinya gambar itu tak melalui proses editing. Gambar yang di upload dalam website ataupun media sosial atau media digital, sama ada media elektronik ataupun media cetak, akan melalui proses editing dulu sebelum dipaparkan ataupun didisplaykan dalam media mana-mana media lah. Okey. Jadi untuk pengetahuan kamu semua, Photoshop ini dibangunkan oleh Thomas Knoll dan John Knoll bermula tahun 1988 ya. Kemudian yang dilaisenkan oleh Adobe System dan ya, untuk sistem Windows dan juga Mac OS lah. Jadi mula dibangunkan pada tahun 1988 ya. Kemudian mulalah orang menggunakan pada tahun tersebut sehinggalah sekarang, sehingga kalau ada beberapa version Photoshop ni ya, daripada version yang CS2, CS3, CS4, CX5, CX6, sehinggalah version Adobe Photoshop CC, kemudian Adobe Photoshop yang latest 2021 dan kamu boleh install atau download software ni di mana-mana website yang diberi secara percuma, free ataupun melalui berbayar lah. Kalau melalui ATM kita boleh mohon software Photoshop ni ya. Tapi melalui kalau siswa saya tak pasti, tapi kalau untuk staff di ATM kita boleh memohon software editing ini untuk tujuan pembelajaran dan pengajaran melalui unit atau pihak
infrastruktur UiTM lah, infrastruktur UiTM atau bahagian fasiliti dan infrastruktur UiTM. Menyediakan ataupun unit teknologi menyediakan software Photoshop ni lah. Kalau di UiTM, kalau kelas face to face, kalau kita pergi di makmal, software Photoshop ni telah di install ataupun telah ada di PC makmal lah, ataupun lain-lain software yang berkaitan lah untuk tujuan pengajaran dan pembelajaran lah. Okey. Ya, itulah tadi ya, yang mana masuk Photoshop ini ialah untuk mengedit, mengubah suai, membuat, mengimport, mereka bentuk apa-apa saja design ataupun reka bentuk yang kita ingin buatlah. Jadi inilah software yang sesuai untuk kita nak buat, nak manipulasi image atau gambar foto. Kita nak buat reka bentuk poster, banner untuk apa-apa advertising, website, pamphlet dan apa saja yang logo yang kita nak create, boleh kita guna Photoshop . Dan untuk proses modify, mencantikkan gambar, image foto yang kita ambil, inilah yang selalu digunakan oleh fotografi dan juga fotografer untuk membuat proses editing gambar-gambar yang diambil lah. Okey, setelah kita selesai download ataupun install software Photoshop ni dekat PC, kita buka dekat komputer kita ataupun dekat PC laptop kita, dia akan terpapar lah. Kalau kita menggunakan version berapa, CS5 ke CS6, yang saya punya, saya menggunakan Adobe Photoshop 2021 lah. Jadi kita update daripada cloud Adobe yang kita dah mohon daripada pihak UiTM lah. Yang mana saya boleh mohon melalui infrastruktur bahagian itu lah, bahagian UiTM, bahagian unit teknologi maklumat lah, ataupun mana-mana version lah. Tak kisahlah kamu ada version yang berapa, CS3, CS4 pun kita boleh guna pakai lah untuk proses pembelajaran mengenai Photoshop ni. Okey. Okey, bila kita buka Photoshop, dia punya Windows workspace dia macam ni lah ya. Macam mana yang saya tunjuk kat slide ni. Ini adalah interface ataupun workspace, ruang kerja yang kita akan lakukan ataupun buat proses editing di window punya workspace lah. Okey, dia akan terpapar begini. Okey, dan untuk permulaan kita tekan tengok apa yang dimasukkan dengan image menu, file menu, window menu dan tool-tool yang selalu digunakan pakai dalam proses editing menggunakan Photoshop lah ya. Ada beberapa jenis tool yang kerap digunakan yang perlu kita selalu praktik menggunakannya, seperti move tool, gradient tool, brush tool, text tool, dan ada lagi shape tool dan beberapa lagi tool yang saya akan terangkan yang selalu digunakan pakai lah. Dan juga beberapa jenis efek ya, yang untuk nak kita buat editing pada gambar yang kita ambil ya. Okey, kita tengok dulu apa yang dimasukkan dengan image menu dan apa yang ada dalam image menu ni lah ya. Okey, image menu. Okey, kalau kita klik dekat bahagian image menu dekat workspace Photoshop, kita akan tengok mode dia, sama ada kita nak grayscale, nak RGB ataupun CMYK punya format lah ya. Kemudian dekat adjustment tu nanti saya akan tengoklah color balance, white color, white, black and white, nak buat hue, saturation, destroyer, selective color, mesh color lah. Dia ada tu. Dan add tone, add contrast, auto color, image size, canvas size. Kita nak rotate, dekat, kita pergi klik dekat image file ya. Okey, kalau dekat slide
Seterusnya file menu. Okey, file menu kita pergi dekat file, kat window Photoshop, dekat file kita klik, dia akan ada situ new, open, browse, open as, open a smart object, open recent, close all, save. Kita nak save file, kita nak export, kita nak import, kemudian kita nak automate, kemudian nak print. Kita tengok dekat, klik kat file menu. Okey, kemudian kita tengok, kalau kita klik dekat window menu, dia akan ada arrange, essential, reset, apa, workspace dia. Kemudian dia ada 3D action, adjustment, brush setting, brush channel, character, color, kemudian gradient, histogram, streak, info, layer, library, bermacam-macam lagi lah menu, style, bersen industri, tool, ini dah banyak lagi lah yang terdapat pada window menu. Yang ni kita akan tengok, dan kita akan tengok lah, kita akan klik mana yang kita nak guna pakai. Ini panel-panel yang panel window panel lah, yang bila kita klik, kalau layer dia akan keluar panel layer, kalau kita ke color dia akan keluar color, kalau kita pass dia akan keluar panel pass, pattern, dia akan keluar, dia akan papai apakah menu-menu yang kita nak guna pakai semasa proses editing gambar. Okey, dan sebenarnya kalau kita tengok di sebelah bahagian kiri Photoshop ni, workspace Photoshop ni, yang belah kiri dia adalah bahagian tool. Dia ada move tool, dia ada selector tool, crop, brush, eraser, healing brush, clone stamp, kemudian clone, kemudian gradient, dwarf, burning, pen tool, text horizontal tool, shape tool, hand tool, zoom in, zoom out tool, foreground, background. Okey, itu yang perkara-perkara yang terdapat di bahagian tool dalam Photoshop. Okey, nanti kita akan tengok, saya akan buka, kita akan tengok belajar di Photoshop lah, software Photoshop lah. Kita akan buka Photoshop, software Photoshop, kemudian kita tengok, kita akan klik satu apa yang ada di setiap menu, file menu dan juga window menu tu. Okey, kemudian untuk minggu ni kita tengok macam mana kita nak adjust kecerahan exposure lah, ataupun kita akan tengok correcting exposure. Kalau kita ambil gambar, kalau kita setting exposure yang kurang tepat semasa kita menggunakan kamera, kita boleh perbetul balik, ataupun kita boleh buat correcting balik exposure dia dengan menggunakan Photoshop, iaitu kita menggunakan level dan curve. Dipanggil dalam Photoshop ni dipanggil level dan curve. Yang ni kita akan cari di adjustment, kemudian dia ada level dan curve, kemudian dia ada shortcut dia lah. Kalau kita nak tekan kat keyboard, dia ada shortcut dia, level, control campur L, ke control campur M. Jadi bila kita ini adalah dua benda yang digunakan untuk nak buat pembetulan pada exposure ataupun dedahan cahaya yang masuk, yang berada pada imej gambar ini, misalnya ada gelap ataupun cerah. Ini adalah shortcut key dia, Ctrl F untuk level. Makna kalau kita nak setting exposure yang betul, kita pergi ke Photoshop, buka, kemudian image, adjustment, kemudian pergi ke level. Okey, keyboard, kita punya tekan keyboard, keyword dia, shortcut key dia Ctrl campur L. Okey, Ctrl plus L, dia akan keluar label, dia akan keluar ginilah ya. Dia keluar seperti yang ni, slide yang saya tunjuk ni. Ni okey, dekat label dia ada preset, channel, kemudian input label, kemudian kita akan gerakkan dia lah ke kiri atau ke kanan. Kalau kita tengok, kalau nak
kurang cahaya, kita gerakkan daripada kiri ke kanan kalau nak banyak cahaya masuk, daripada ke anak panah yang bawah ni, daripada yang anak panah dekat output level tu, daripada yang bahagian putih kita tolak masuk ke bahagian tengah untuk tambahkan pencahayaan ataupun exposure masuk ya. Kemudian kalau kita dah tengok, kita dah preview, dia ada bacaan dia 1.01 tu 255 ikut bacaan exposure dia lah yang dalam label ni. Kemudian bila kita dah setting dapat tepat punya exposure, kita klik OK, mana kita confirm dengan tu ya. Nanti kita akan save lah. Save, nanti kita akan pergi file, kita akan save as ya. Kita save ikutlah format kita nak pakai apa, nak bentuk JPEG, PDS, file Photoshop, file RAW atau PNG atau TIFF ataupun apa-apa format yang bersesuaian untuk proses editing yang kita nantilah. Okey. Itu adalah kalau kita nak buat exposure yang betul dengan menggunakan label dalam Photoshop lah, ataupun Ctrl M. Kita import atau kita open file, open image, kemudian kita tengok image mana yang kita nak buat proses editing, yang kurang tepat exposure dia, kemudian kita pergi kepada adjustment, kemudian ambil label ataupun dekat keyboard kita tekan shortcut dia Ctrl plus L. Okay, dia akan keluar panel label, kemudian kita adjust kiri atau kanan untuk mendapat exposure yang betul, cahaya yang betul ya. Okey. Jadi kita jangan risau, jangan bimbang kalau kita ambil gambar exposure kurang tepat ya. Kalau kita memang kita dah tak boleh nak setting dalam kamera, kita biarkan saja, nanti kita copy dalam PC atau komputer, lepas tu kita buka dekat Photoshop, kita gunalah adjustment label ni ya, L ni, untuk dapatkan cahaya ataupun exposure yang betul. Sebab tu kita jangan risau kalau kita ambil gambar tu ada yang terlebih cahaya ataupun terkurang cahaya, kerana kita boleh lagi membuat proses editing pada gambar tersebut. Jangan kita terus delete atau padam ya. Sebab kita akan melalui proses editing gambar-gambar yang ambil, kita akan buat proses editing dulu sebelum kita nak load dalam mana media digital. Okey, seterusnya kalau kita nak menggunakan curve juga seperti mana label, curve juga adalah untuk membuat correcting exposure lah. Okey, maknanya sama juga, kita pergi dekat image, kemudian kita klik adjustment, kemudian kita akan cari curve dekat keyboard shortcut dia. Kalau tak mau pergi dekat image, kita just Ctrl plus M dekat keyboard, dia akan keluar satu panel curve ya. Okey, dia akan keluar satu panel curve macam ni. Okey, dia ada preset juga, kita ikutlah, kita nak custom, kita nak default apa. Kemudian channel, nak tukar channel RGB, CMYK, tengok apa channel yang kita nak pakai. Kemudian dia ada kat panel curve ni, dia ada output, dia ada input lah. Kemudian kita akan kontrol di bahagian tengah. Di bahagian tengah tu ada satu garisan yang kita nak melengkung ke mana ya. Kita tarik atas ke bawah, kiri atau kanan, kita tengoklah ya. Dia kemudian ada satu garisan gradient daripada gelap ke cerah. Dah ada nak panah dia. Jadi kita boleh call kat arrow dia tu, kat arrow dia ataupun nak panah tu, kat arrow, kemudian kita tolak ke kiri atau kanan untuk nak tengok kecerahan exposure dia. Okey, lepas tu show amount, light, pigment, kemudian grid size, yang ni semua akan dipapar dalam panel curve lah. Jadi kalau kita confirm lah exposure tu, kita berpuas hati, baru kita klik OK dan save file. Itu ialah bagaimana menggunakan software Photoshop ni untuk mendapatkan exposure yang betul dengan menggunakan
adjustment, menu image, adjustment, kemudian pergi ke label kat situ. Jadi mudah dan senang lah. Jadi tak susah. Kalau Photoshop ni kalau kita dah selalu menggunakannya memang tak akan menjadi satu yang sukar dan susah lah kalau kita nak pelajari Photoshop ni. Dengan kita praktikkan selalu design ataupun proses editing yang kita tahu, kita akan praktis selalu dan kita akan biasa menggunakannya dan kita dah faham. Kalau gambar kurang gelap atau kurang sepajuk, macam mana kita nak edit dalam Photoshop, ya sudah tentu kita akan menggunakan adjustment, label dan curve. Inilah untuk nak mendapatkan bacaan yang betul terhadap exposure gambar yang kita shoot tu. Lepas tu Photoshop ni memang satu yang simple, yang terbaik dan yang best lah kalau kita menggunakan Photoshop ni untuk proses editing gambar. Jadi kepada yang biasa menggunakan Photoshop ni, saya harap dapat bantu lah kawan-kawan yang belum faham Photoshop dan yang baru kenal Photoshop hari ini ataupun sebelum ni memang tak pernah Photoshop. Jangan risau, kita jangan pick up yang advance punya proses editing. Kita tengok yang proses yang paling basic dulu ya, dan kita kena tool yang paling simple dan basic yang kita akan selalu guna lah ya. Dan kita tak akan guna banyak tool lah ya. Ada banyak lagi efek-efek seperti file, ada seperti filter menu, ada efek-efek yang kita boleh buat lah. Kita nak buat gambar sepia, nak buat line correction, nak render, nak sharp, nak add noise, itu kita tengok. Itulah semua tu akan kita guna untuk proses manipulation ataupun retouching foto lah. Okey. Jadi ada beberapa tool dan juga menu yang kita akan selalu gunakan untuk tugasan dan juga latihan kita nanti lah. Jadi itu adalah dua topik yang saya cerita pada minggu ni sebagai pengenalan, itu menggunakan label dan juga curve dalam Photoshop. Jadi untuk semester ni memang kita akan tengok Photoshop dan juga beberapa software yang berkaitan untuk proses editing gambar ya. Kalau untuk semester pertama, kita banyak menggunakan kamera untuk belajar asas-asas fotografi dan asas-asas kamera itu sendiri. Jadi kali ni kita pergi ke di fotografi digital level 2 tahap tu ni kita akan belajar manipulate, retouching dan juga membuat proses editing gambar-gambar yang kita dah shoot ataupun image atau foto yang kita ambil ya. Okey. Nanti saya akan buka dalam, tengok kita akan buat dalam Photoshop software pula ya. Okey. Kalau ada apa-apa soalan nanti boleh WhatsApp dan mesej saya lah. Saya akan jawab setakat mana yang saya faham dan berdasarkan pengetahuan saya ada lah ya. Kalau tak dapat jawab, kita akan rujuk pada minggu yang akan datang lah ya. Saya akan jawab melalui email ke WhatsApp ke. Okey. Itu adalah penerangan tentang apa yang dimaksudkan dengan Photoshop dan bagaimana menggunakan Photoshop untuk membuat exposure yang tepat dan betul. Okey, nanti kita akan buka software Photoshop. Kita akan praktis buat dalam software Photoshop ya.